Góðan dag, sæl og blessuð. Velkomin í beina útsendingu á Kvartmýluklúbbnum. Tímatökur fara að hefjast fyrir 7. umferð Íslandsmeistaramóts í spyrnu. Þeir 7. og síðasta umferðin. Einhverjir Íslandsmeistaratitlar hafa verið ráðnir en aðrir eru ennþá í loftinu og við vitum ekkert hvað skeður. Við sáum við bílunum vera að koma sér fyrir. Eitt mótorhjól komið hérna í braut. Ready to go. Ég verði hérna á myndavélunum, þannig að ég mun ekki röfla mikið í ykkur. Ég er einn hérna í öglabygginu með allar myndavélarnar fyrir utan drónan. Það er Hinrik Haraldsson sem sér það. Þá komið að fyrstu ferðum hér í tímatökum.
Ef þið voruð að tjúna inn, þá eru þetta tímatökur sem eru í gangi núna. Ég verður að raða niður í bracket og ég betur fara í keppni. Sennilega... Ég ætla ekki að fara að segja neina tímasetningur á því. Ég veit ekkert hvernig það er. Dagskráin á Facebook síðu Kvartbíluklúbbsins. Já, mistum þarna samband aðeins. Já, það er staðfest útsláttarkeppnin hefst klukkan 2. Við tökum tímatökina alveg þangað til. Smá pása þarna á milli. Svo útsláttarkeppnin hefst klukkan 14:00. Það er steikjandi fín sól hérna frá. Ég mæli með því kíkja upp yfir, kostar 2 skallinn. Það jafnast ekkert á við að heyra drunurnar í þessum tækjum dundra fram hjá sér. Ofboðslega er ég ánægður með að sjá hann 240 eða 200 eitthvað seta Nissan hana. Íðislegt ekki. Virkilega flottur þessi. Drónin er hann batteríslaus. Menn er að þrífa brautina.
eins og ég kom hérna inn á áðan, en fyrir ykkur sem eru nýbúin að kíkja inn á útsendingunni hjá okkur, þá er þetta tímatökur. Þá klukkan 2 hefst keppnin sjálf, þá verður búið að raða mönnum upp í bracket. Og hefst alvöru keppnin. Síðasta umferðin í Íslandsmeistaramóti í spyrnu 2023. Lekker. Twee. Hallo, Teuter.
Sjáu þið förin. Þetta hell.
sincerity. Need a little sense of self-control. Need another day to find some clarity. Watching as you fall straight down the rabbit hole. It's not the first time. You're
bakkaði frekar frá það er miklu en hvort það er gætt. Það er bara gott. Það er
Wiedź kożuszka i startuj. Wiesz, on skąd pójdą zaraz. Nie jedzie. Zaraz żyje opady.
Jæja, kæru áhorfendur. Þá er komin tímadagnum í lokið og við förum þá bara í smá slökun. Tökum smá hlé hérna þangað til klukkan verður 14. Förum við í keppnina sjálfa. Síðasta keppnin í Íslandsmeistarmóti í spyrnu 2023. Sjáum okkur eftir þetta í svona hálftíma. Abi var hlutir, abi við gerum betur. Abi var hlutir, abi lífið er ljúft, gerum því við gott. When I'm bleeding, spinning, breathing, I'll never
sincerity. Need a little sense of self-control. Need another day to find some clarity. Watching as you fall straight down the rabbit hole. It's not the first time. Pretending that everything is what it seems.
What did I have to be this way? How many shadows I create? Getting crushed beneath their weight. Rip it out and pick it apart, 'cause something hasn't felt quite right from the start. All the voices inside me fade to the side, I'm reaching out in vain. No louder for nothing at all than this pain. Why did I have to be this way? Hiding shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never Can you feel the heat? I'll surrender before my defeat. I guess I ran my course and now I'm absolute. all these voices inside who I think to decide that I'm reaching out in vain. Though this empty shell is everything. Why did I have to be this way? Hiding shadows I create, getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never see. I take my shape as I'm fading away, just to stay on the wall, just to think of decay. Tired of playing someone else's part, just to feel again, feel again. I take my shape as I'm fading away, and I'm tired of playing someone else's part. Is it all in my head? Is it all in my head? Is there hope of redemption? Is it all in my head? Is it all in my head? I think I'm starting to see. Is it all in my head? Is it all in my head? Is this just a perception? Why did I have to be this way? Hiding the shadows I create. Getting crushed beneath their weight. I'm paralyzed, it's killing me. I only wish to be okay. I feel the same, but they will never see. I'm all alone. I'm all alone. Another night, another high you're chasing. Another lie just to keep me hanging on a feeling. I can't believe that I thought that you could change. Caught up in all the games you're playing, I can't bring myself to walk away.
myself to let go. Sever the ties to the high that got me low. So scared of being alone, forcing feelings just to stay close. You say that you want love, but then you say it's not enough. Should've known from the start that you tear my world apart. I'm sick of this fake love, fake love. When I'm not the one you're dreaming of, dreaming of. I'm more in love with the thought of the you I wanted than who you really are. I'm sick of this fake love, and it's tearing me apart. Fake love, done with me, now you're on to the next one. And all of the apologies you gave to me never meant a fucking thing. Now you're gone. Fucking fake love, done with me, now you're on to the next one. And all of the apologies you gave to me never meant a fucking thing. Now you're gone. I'm sick of this fake love, fake love.
Halló. Góðan daginn áhorfendur, þá hefjum við keppni. Í hægri braut er Valur Vífilsson og í vinstri braut Örn Ingólfsson. Þetta tók Örn. Örn Ingólfsson vann þetta run á Batman bílnum. Næstir í braut er Leifur og Stígur Leifur Rósenbergsson er semst á vinstri braut og Stígur Andri er á þeirri hægri. Þetta vann Leifur. Þetta er Stefán Kristjánsson og hann fer bara einn.
feilaði eitthvað hjá honum Stefáni. Næstur í braut er Friðrik Danielsson, hann er vinstra megin. Finnbjörn Kristjánsson er á hægri braut. Þetta var hörkukeppni, Finnbjörn hafði þetta og hann var á hægri braut. Þetta er Guðmundur Þór Jóhannesson sem var að hita dekkin og gera sig kláran. Nei, bara að refresha síðuna hvort þú finnur, þú getur örugglega á flestum gögnum. Kannski þú áfram að laga það og gera það. Næstur í braut er Kjartan Guðvarðarsson. Hann er á vinstri braut og Haukur Baldvinsson frá Selfossi er í hægri braut. Næst er það flokkur G+ mótorhjóla.
Í vinstri braut er Ingólfur Snorrason, Davíð Þór Einarsson er í þeirri hægri. Þeir keyra báðir á Suzuki GXR 1000. Vinstri akrein vann þetta, Ingólfur vann þetta. Þetta er Benedikt Bergmann Svavarsson. Næst er G+, nei þetta er ekki G+. Sigmar H. Lárusson er í hægri braut og Políus er í þeirri vinstri. Sigmar rann þetta á 9.67.
Sindri Snær í hægri á hægra grein sigraði þetta. Í vinstri braut Hrannar Ingi Óttarsson, hann keppir í G+. Í hægri braut Davíð Þór Einarsson og hann keppir í flokki breyttra hjóla. Hægri brautin hafði þetta. En Hrannar þjófstartaði.
Vestur í braut er Hlynur Freyr Sigurhansson. Hann er í vinstri braut og Sindri er í þeirri hægri. Sigríns, segi ég. Vinstri akreinin hafði þetta, það er hann Hlynur. Næstur í braut er Benedikt Bergmann Svavarsson á móti Sigurjóni Markús Jóhannsinni. Benedikt er á vinstri braut, Sigurjón á þeirri hægri. Næsta flokkur mótorhjóla, Hrafnhildur Steindórsdóttir er í vinstri braut og Gunnlaugur Jónasson er í þeirri hægri. Hægri brautin tók þetta, hann Gunnlaugur. En í braut eru komin Ingólfur Snorrason vinstra megin og Jóhann Leví Jóhannesson á þeirri hægri. Í þessu flokki er þetta hrein úrslitakeppni milli þessara tveggja. Ingólfur Snorrason þjóðstartaði, þannig að hægri akrein Jóhann Leví Jóhannesson tók þessa spyrnu. Hér er komin í braut Snorri Þórarinsson og Aðalheiður Bjarnadóttir. Aðalheiður er á hægri braut en Snorri er á þeirri vinstri. Hægri akrein vann þetta og Aðalheiður. Þetta var flokkur sem sagt D-. Það eru hjól undir 700 kúbikum. Nú er komin í braut Björn Viðar og Kjartan Guðvarðarsson. Kjartan er á þeirri hægri brautinni en Björn Viðar er á þeirri vinstri.
Hægri akbraut vann þetta, hann Kjartan. Í braut er að koma Sindri Snær Hafsteinsson, hann er á vinstri braut, og Haukur Baldvinsson á þeirri hægri. Haukur er á hvítabílum. Hægri akrein tók þetta, það var Haukur Baldvinsson sem vann þetta. Það munaði einungis 0,057 sekúndum. Það var nýjafnt. Sigrín Kongsaran er að gera sig tilbúin hérna á hægri braut. Í vinstri braut á Arnkell Ragnarsson að vera. En hann sést ekki. Næstri braut er á vinstri braut Ingólfur Snorrason frá Selfossi, Hrannar Ingi Óttarsson frá Akureyri er á þeirri hægri. Hrannar ekur á Kawasaki, Ingólfur er hins vegar á Suzuki. Þetta er G+ flokkur.
Hægri brautin tók þetta, Hrannar Ingi tók þetta. Þess að geta að hann eiginlega búinn að vera í sérflokki í þessu í sumar og efstur á stigum fyrir þessa keppni. En sko, út á gæjan sem búinn að vera að stýra drónanum því þetta bara hræðilegt sko, í samanburði. Hann mjög góður sá sem við erum með þetta. Áfram höldum við í G+ flokki mótorhjóla. Ólafur Ragnar Ólafsson og Sigmar H. Lárusson eiga að vera hér, en Sigmar er bara einn sem mætir og hann er á hægri akrein. Næstari braut er svokallar rófflokkur. Það eru flokkur sem er semst hjól sem eru í hringakstrinum. Þetta er Jóhann Leví og Gunnlaugur Jónsson. Gunnlaugur er á hægri akrein, Jóhann Leví á þeirri vinstri. Þetta vann vinstri braut Jóhann Leví. Gunnlaugur missti hjólið sitt aðeins upp og þurfti að slá af. Otto Páll er í vinstri braut hér. Otto Páll fer einsamall í þessa ferð.
Þá erum við komin í mótorhjólinu aftur. Hrafnhildur Steindórsdóttir í vinstri braut. Ingólfur Snorrason hins vegar í þeirri hægri. Hrafnhildur í svokölluðum O-flokki mótorhjóla sem eru í hringakstri. Ingólfur í G- flokki. Hægri akrein tók þetta, Ingólfur tók þetta. Nú eru konur hins vegar Aðalheiður Bjarnadóttir í vinstri braut og Ingibjörn Sigurðsson í þeirri hægri. Þessi hjól eru bæði í svokölluðum G- flokki, 600 kubika hjól. Ingibjörn Sigurðsson tók þetta hægra akrein. Þetta spennandi keppni. Í braut eru mættir Hlynur Freyr Sigurhansson og Benedikt Bergmann. Hlynur Freyr í þeirri vinstri og Benedikt Bergmann í hægri braut. Klikkaði eitthvað hjá honum Hlyn, þannig að hægri akrein vann þetta. Benedikt Bergmann tók þessa spyrnu. Í vinstri braut mættur Síran og í þeirri hægri Sigurjón Markús. Hægri akrein vann þetta, Sigurjón Markús vann þetta. G+ flokkur mótorhjóla. Í vinstri braut Políus og í þeirri hægri Ingólfur. Hægri akrein tók þetta á 10.04.
dekkin. Í vinstri braut Finnbjörn Kristjánsson, í þeirri hægri Stefán Kristjánsson. Báðir eru að lofta gúmmið úr bílunum. Vinstri akrein vann þessa spyrnu með naumundum, já. Guðmundur Þór Jóhannesson, hann er í vinstri akrein og Leifur Rósenberg Hægri akrein vann þetta talsverðum yfirburðum. Áfram höldum við í G+ flokki mótorhjóla, mótorhjól með stærri mótor en 1000 kubík. Davíð Þór Einarsson er mættur hér á hægri braut. Ólafur Ragnar kemur upp hér á skjáin að hann eigi að vera í vinstri braut en hann er greinilega ekki mættur. Þannig að öllu líkindum fer Davíð Þór einn þessa ferð. Davíð rann þetta á 10,47 sekúndum. Í brautinni er komið Kristens Brynjar Kristensson, hann er í vinstri braut við númeri 1225. Og í hægri braut á að Otto Páll Arnarsson að vera.
til að setja þetta í hleðslu hérna megin við hitt batterið? Nei, bara, þetta er bara hægra megin frá kirkju. Kristins Brynjar fyrir sem sagt þessa ferð bara einn. Otto Páll er ekki að mæta. Næst er í G+, 1000 kubika mótorhjól og stærri, Hrannar Ingi Óttarsson er á hægri akrein og Kawasaki Sigmar H. Lárusson vinstra megin á BMW S1000. Þetta er einstaklega Hrannar Inga í dag, hægri akrein vann þetta, hann Já, þetta er á YouTube allt saman í beinni og eftir á líka og eitthvað. Í braut eru mætir Ingólfur Snorrason á vinstri braut, Davíð Þór Einarsson á þeirri hægri, þeir eka báðir á Suzuki GXR 1000. Þetta vann hægri braut, Davíð Þór Einarsson, eftir að Ingólfur Snorrason sem var á vinstri braut þjóðstartaði. Þannig að Davíð vann þessa spyrnu.
Í braut eru komnir Ingólfur Snorrason vinstra megin og Gunnlaugur Jónsson í þeirri hægri. Þeir eru báðir í O-flokki. Það er eins og ég sagði áðan hjól sem eru líka stundar hringakstur mótorhjóla, þess að kappakstur. Vinstri akrein hafði þetta, Ingólfur Snorrason hafði þetta á Yamaha R6. Í braut eru komin vinstri braut Snorri Þórarinsson og í þeirri hægri Aðalheiður Bjarnadóttir. Þetta er G- flokkur, eins og áður segir, 600 kúbíkahjól. Hægri akrein hafði þetta, hún Aðalheiður Bjarnadóttir á Suzuki GXR 600. Sigurjón Markús Jóhannsson er kominn í braut, er semst á vinstri braut. Kjartan Guðvarason mættur hér á vinstri braut, Sindri Snær Hafsteinsson á þeirri hægri. Kjartan er á Ford Mustang. Hægri akrein tók þetta, Sindri Snær á Möstu. Harry Samuel Herlússon er mættur hér til leiks í hægri braut.
Í braut eru mættir G Plus flokkur, það er Davíð Þór Einarsson hérna, vinstri braut, Sigmar H. Lárusson í þeirri hægri. Þetta er Suzuki á móti BMW. Sigmar H. Lárusson tók þetta á hægri akreininni á BMW S1000. Palli, veifaðu nú drónanum. Og Ragnar líka bara. Já, já. Nei, það er öllum saman í. Ég ætla að koma á gluggan. Aron, nærðu honum hana? Fyrir einhver sem að viti ekki, þá er þetta hann Ingimundur. Ingimundur Kvartmýri-klúbbur, ég held að. Hann er Kvartmýri-klúbburinn þessi maður. Nú er komið að úrslitum, strákar. Í öllum flokkum. Nú er komið að úrslitum í öllum flokkum. Spyrja hvort þú megir bæta við nýjum keppanda og bæta honum svo í röð. Já, já, það má alveg. Það sem gerðist áðan var bara að það er einhver í röðinni þegar þú hendir honum út úr keppninni. Hér erum við komnir í úrslit í O-flokki. Það ræðst í þessari spillu hreinlega hver verður Íslandsmeistari. Vinstra megin er Ingólfur Snorrason á Yamaha R6. Í hægri braut Jóhann Leví á Suzuki GSR 600.
Þetta var hnífjafnt en hægri akrein Jóhann Leví tók þetta á 0,013 sekúndna mun, bara rétt sjónamunur. Í braut komið Sigmar H. Lárusson, hann vinstri braut og Hrannar Ingi Óttarsson á þeirri hægri. Þetta G+ flokkur. Hægri akrein tók þetta, Hrannar Ingi frá Akureyri tók þetta á Kawasaki. Aðalheiður Bjarnadóttir og Ingibjörn Sigurðsson eru mætt í braut. Aðalheiður vinstri braut og Ingibjörn í þeirri hægri. Ekki eftir að ég batterislaus að verða. Svo strax fyrir að koma að þetta á. Áttu fullaðið batteri fyrir mig? Hérna í staðinn? Nei, það var komið. Það er eitt í þessu. Mér langaði í þetta, það er kólna fyrir mig áður en það er í þessu. Ingibjörn á hægri akrein vann þetta. Það er að ná strax þetta. Liður bara í batteri. Já, hann hefur getið haft það fyrir aftan það, þannig að... Sigurjón Markús Jóhannesson mættur á hægri braut á Cherokee. Camaro, það Benedikt Bergmann og hann ekkur á vinstri braut. Hægri brautin þjóstartaði þannig að hann dólaði bara út brautina en vinstri braut vann þessa spyrnu Benedikt Bergmann. Haukur Baldinsson mættur hér á hvítri Toyota, hann ekkur hægra megin. Sindri Snær Hafsteinsson á þeirri vinstri. Sindri Snær á möstu.
Ari Samúel Herlúsen er mættur hér á hvítabílnum á vinstri braut, í þeirri hægri Kristjáns Brynjar. Hægri brautin tók þetta, Kristjáns Brynjar tók þetta nokkuð auðveldlega. Í brautin mættir Davíð Þór Einarsson, vinstri braut, Hrannar Ingi Óttarsson á þeirri hægri, sem á Davíð Þór sé að bara ná í Íslandsmeistaratitilinn sínum hér í þessu rönni. Einnig Hrannar Ingi Óttarsson, þar sem hann keppir í G+ flokki, en Davíð í flokki breyttra mótorhjóla. Þetta var ansi tæft, en hægri braut þjóðstartaði, þannig að Davíð sigraði þetta. Leifur Rósenbergsson er mættur hér til að hita upp dekkin, hann ekkur semst á hægri brautinni. Finnbjörn Kristjánsson, þetta hafði hægri brautin en Leifur, það var einungis 0,12 sekúndur á milli bílanna. Brautin mættur Ingólfur Arnarsson. Ingólfur Arnarsson er á bílnum Batman, en sonur hans var á bílnum áðan. Nú virðist Ingólfur sjálfur vera kominn á bílinn. Eða grindina.
Það voru mistök í starti hjá Ingólfi Arnarsinni. Hann dólaði sér bara út brautina. Haukur Baldursson er hins vegar mættur aftur hér á hvítri Toyota. Sindri Snær er mættur á hægri akrein á Möstu. Það var vinstri akreini sem tók þetta, Haukur Baldvinsson. Keppnin er búin og brautin er opin. Keppnin er búin, brautin er opin, svo það verður keyrt áfram. Ég er að gera 10-1, ég er búinn að segja þetta. Nú er keppni lokið, en brautin verður eins og opin. Svo þeirra keppendur og aðri geta bara komið og spreytt sig. Veit það ekki, ég skal spyrja það því. Davíð er á F. Vil ég slökkva á hana? Já, það heyrst í þér. Nei, já ég vil það en strákarnir vilja.
Það tuður í sig. Getið þið tekið við? Hvað gerði ég? Aron Viðar. Já, ég með alveg.
Output, já. Nei, jú. Nei. Ég veit ekki hvað ég er núna, ég ætla bara að setja það bæði á. Halló. Halló. Já, þetta er ekki stilt að kemur. Halló. Erum við að tala saman? Ok, slá hljóð. Þá er það bara hlýju eða hvítu snúru á móti. Hvar er ís? Ós. Já, það er svolítið frá henni eitthvað snúra þarna. Já, við tókum hérna á. Þetta var ekki. Hvernig injecta ég? Hvernig er ég meina að tengja mig? Það var orðið líka. Ég held að vera nú að taka það bara ofan af þakki og setja það bara svona í. Ég veit, já kannski. Það kannski duga bara, ég tjekka á þetta.
Vil ég fara lengt í burtu hérna, ekki vera alveg olí okkur eitthvað? Nei, komið nætt. Þú segir þetta bókan. Kati, ok, langt, langt. Fjóra, já. Ég ekki komin líka í vilja eitthvað. Þú má smá Utalinn, það er í O-flokki, móti Jón, O-flokkur. Í öðru sæti Jóhann Leif, nei, í öðru sæti Ingólfur Snorrason. Og í fyrsta sæti Jóhann Levi. Það segir það að Jóhann verður væntanlega til Íslandsmeistari. Já. Yes, næstilegt. Og G mínus, í öðru sæti, Heiða. Og í fyrsta sæti, Ingi. VG Plus í öðru sæti, Sigmar. Og í fyrsta sæti Hrannar. Ég var að leita á Óla nefnilega. Og Hrannar hélt hann hefði slegið í Íslandsmeistaramótinu síðast. Það komst nú, það var farið í fornleifagrættin og það var nú ekki úr. Það væri Íslandsmeistaramót þá, þannig að hann fekk bara challenge að bara græða það næst og hann gerði það í dag. 9-9. Og staðfest það. Takk fyrir. Það er í B-flokki, í öðru sæti, Hrannar. Wingman. Og í fyrsta sæti Davíð. Og í bílunum í TF-flokki, þá var í öðru sæti Sigurjón. Og í fyrsta sæti Benedikt. Myndi ég að skrifa hjá mér, ég er bara tekað til því, ég held ég muni það. En GF-flokkur. Í öðru sæti, Sindri. Og í fyrsta sæti Haukur.
Takk að neitt, blessa, takk að þið fyrir. Kjærlega. Hvernig gengur? Hvað byrjar það? Ég tók þessu og ég sprengdi nöðsmöndru. Það vattaði bara einn í hóna og ég sögði það bara saman og það rettaði með hann. Og TC-flokkur, í öðru sæti Harry. Það var niður í bíl, líka út eða hvað. Það er smá bíl. Já, hann rosalega fínt. Hann var líka svo glæðin. Það nýttur fyrir bakklokk til að setja að Harry á leiðinni. Þú kom bílnum. Og í fyrsta sæti Kristen. Komma kallinn, yfir sig. Það var eitthvað sent og maður sé annar. Alltaf að býða eftir sér. Ég stöndi mér sem að mætti hérna. Já, ég trúið bara sem það. Já, ég lokaði að ég ekki að það er Hvað er það? Sýnum. Gæm. Það er OF-flokkur. Í öðru sæti Valur. Og í fyrsta sæti Örn. Þannig að máta var alveg flott. Er það ekki hrossaði? Já. Halló! Já, í þetta sín. Það sérum alveg hvað það er gæðið að vera í dag. Já. Og í DS-flokki, þá er í öðru sæti Datti. Og í fyrsta sæti Leifur. Þá er þessa legend að hafa uppi, sko. Svo er hópinn. Og þið? Eftir miðinni. Það eina sem ég ætti að gera. Og það er svona mynd sem við erum alltaf að nota mynd í gegn. Samsettir bóta Já, ég bara ekki bara svega bensinu, svega sjáskiptileg. Þú ert að hafa smá fjör og gaman. Nú er rólega tímabilið búinn og hafa gaman. Smá fjör. Ég finnst ekki jakkan eins og hann er núna. Það er eitthvað. Þú er svona síðast bóta. Takk í dag. Bensinu er svo. Mögulega. Ég mun að hafa brautarkvæðin á næsta laugardag. Ok. Mögulega. Ísland best að hverfa på bekkum og svona líka. Jæja, góðu gestir, takk fyrir áhorfið. Keppnin er lokið, útsendingunni er lokið. Ég beði heilsa ykkur, sé ykkur næst. Það er drift eftir viku eða tvær. Sé ykkur þá. Hafðu það gott.